Enw I yw Cerys a mi rydw i'n dilyn y cwrs lefel 2 gofal a ddysgu yn ysgol Ardydy. Dwi'n mwynhau'r gwaith chwarae a dysgu oherwydd ti'n dysgu am sut mae plant yn datblygu eu hunain a sut mae chwarae yn helpu nhw i ddysgu rhifau a siarad a felly fel yna. Dwi wedi enwebu Cerys am Dysgwr y Flwyddyn leni am yr ymroddiad llwyr mae wedi rhoi ers cychwyn y cwrs fel Dysgwr. Mae wedi dangos brwdfrydedd a wedi lwyddo mhob agwedd o'r gwaith o'r cychwyn cyntaf. Mae wedi datblygu dipyn dros y 2 flynedd. Dwi'n meddwl dwi wedi dod yn mwy hyderus hefo fi fy hun a cyfathrebu hefo plant. Dwi wedi dysgu pa fath o gweithgareddau fysa helpu plant datblygu sgiliau gwahanol fydden nhw angen yn y dyfodol. Dwi'n gwybod bod eisiau mynd ymlaen i wneud y lefel 3 a dwi'n sicr y fydd yn wych yn gweithio efo plant yn y dyfodol a gobeithio eithaf bell iawn. Felly, pob lwc i Cerys yn gystadleuaeth Dysgwr y Flwyddyn.